Chuaigh mé go dtí an Ghaeltacht don mo chéad uair nuair a bhí mé 10 bliain d'aois, tar éis rang a 4. Chuaigh mé go dtí Oileán Chléire go dtí Coláiste Phobail. Is cuimhin liom ag caoineadh nuair a d'fhág mo mham. Bhí mo dheirfiúr ann agus bhí cara agam ann ach fós bíonn sé saghas scanrúil mar bhí sé like mo chéad am chun dul go like áit eile gan mo thuismitheoirí. Bhí sí in ann Gaeilge foirfe a labhairt. Bhí sí ag labhairt Gaeilge foirfe ina codladh. Ní raibh mé iontach maith ag cur in aithne le daoine eile, bhí mé saghas cúthaileach ag an am. Fós táim cúthaileach ach níl mé mar an céanna anois. Cúpla bliain ó shin léigh mé faoi taighde, d'fhoghlaim siad go bhfuil pearsantacht saghas difriúil ag daoine nuair bíonn siad ag caint i teangacha difriúil. So, mar shampla, b'fhéidir sa teanga amháin ní bíonn a lán muinín ag duine ach sa teanga eile bíonn níos mó muinín acu. Beidh sibh ag caitheamh an phúdair thuas san aer ag an am céanna. So Holi, tá sé like based off like féile in India. Bíonn púdar ildaite againn agus ag deireadh cúrsa A gach bliain bíonn muid go léir ar an trá agus bíonn like cupán le púdar againn. Chaith muid é suas ag an t-am céanna like gach duine agus like feiceann sé like unreal. Cuimhin liom mo chéad am bhí like uisce ar an gaineamh like bhí sé saghas fliuch agus bhí na púdair ildaite ag meascadh le chéile agus feiceann sé like má like bogha báistí ar an talamh. Nuair atá tú anseo tá tú ag déanamh gach rud le na daoine céanna gach lá, tá tú sa ranganna le chéile, sa chór le chéile, bíonn caidreamh speisialta agaibhse. Ag deireadh an cúrsa A 2016, á bhí mé sileadh na deora, bhí sé like bhí brón an domhain orm agus gach cúrsa tar éis sin bhí sé bhí mé mar an céanna. Níl tú ag iarraidh like an fhágáil an áit gur buail tú le na daoine seo. Is saghas cleachtadh é like daoine nua, taithí nua. Is is é like Gaelcholáiste saghas like cleachtadh don saol i mo thuairim. Nuair an dathanna ag pléascadh ar nós an bláth mé fágtha anocht mo ghairdín anseo ag srianta gach lá tá siad go mo chrá beidh muid ar na glúintí thuas sa spéir Shíl muid na mílte is muid ag gabháil a lorg treo Níl ach dá laghad am a dul isteach sa gceo 'S tú ag teastáil uaim ó ó ó ó Bíonn gach lá dúshlánach ag scaradh uaidh na daoine mar dúirt siad liom imeacht ó ó ó Níor theastaigh uaim ach meas na deora a sileadh uaimse sil ar aghaidh nó seas. Na duilleoga ag crith leis an ngaoth ar nós bláth croí mé in ísle brí Anois ag breathnú siar níl na scéalta fíor i mo bhrionglóidí lasair imní. Shíl muid na mílte is muid ag gabháil a lorg treo Níl ach dá laghad am a dul isteach sa gceo 'S tú ag teastáil uaim ó ó ó ó Bíonn gach lá dúshlánach ag scaradh uaidh na daoine mar dúirt siad liom imeacht ó ó ó Níor theastaigh uaim ach meas na deora a sileadh uaimse sil ar aghaidh nó seas. Bhí mé lán de mhuinín nuair a phioc mo scoil mé mar ionadaí chun dul timpeall go dtí scoileanna eile ag caint faoi mo scoil. Mhothaigh mé níos fearr i mé fhéin agus bhí mé níos mó compordach sa scoil. Le fírinne, ní cheapann go leor daoine go mé go bhfuil mé sách aibí, ceapann daoine go bhfuil mé i mo amadán, ach caithfidh mé a rá nuair atá mé ag tabhairt aire do mo chuid col ceathracha, mothaím an-muiníneach. Bíonn muid ag dul chuig an cathair mór agus tógaimid chuig an pictiúrlann agus an páirc spraoi agus bíonn an-t-am againn mar mothaím mar mo thuismitheoir. Nuair atá mé ag rothaíocht sléibhte le mo chara, is fearr liom mo scíth a ligint sa nádúr mar níl aon daoine eile sa sléibhte. Bím lán de mhuinín nuair atá go leor staidéir déanta agam do scrúdú agus tagann ceisteanna suas dírithe ar an staidéar atá déanta agam. Bím lán de mhuinín nuair atá mé anseo sa Ghaeltacht mar ceapaim is duine difriúil mé é anseo. Rinne mé dearmad ag gach rud sa bhaile agus tá mé anseo gan mo chairde. Tá mé in ann ag caint le daoine níos sine ná níos óige ná mé mar bhí mé anseo riamh so tá mé an-compordach anseo mar tá an foireann anseo cosúil le mo chlann. Bíonn mé lán de mhuinín nuair atá mé le mo chairde agus just daoine, daoine craiceáilte. Mothaím sásta i mo fhéin. Bím lán de mhuinín nuair atá mé ar stáitse ag aisteoireacht. Is breá liom ag aisteoireacht mar charachtar nua agus mo chuid feabhsúchán a fheiceáil. Bím lán de mhuinín nuair atá mé ag imirt cluiche camógaíocht le mo foireann agus nuair atá mé ag imirt go maith mar is féidir liom briseadh a thógáil ó gach rud atá ar siúl agam taobh amuigh den pháirc agus bím cineáilín i mo domhan féin nuair atá mé ag imirt. Bím lán de mhuinín nuair a déanaim speeches agus presentations os comhair go leor daoine i mo scoil mar nuair a beidh mé níos sine ba mhaith liom a bheith i mo pholaiteoir. Bím lán de mhuinín nuair a bhí mé timpeall ar na daoine a bhfuil gean agus grá agam orthu, ar nós mo chlann agus mo chairde, mar bím mé compordach i mo chorp féin agus bím in ann mé féin a chur in iúl agus sea, bím mé compordach, ní bhíonn mé neirbhíseach timpeall orthu. I mbliana is ea mo chéad bhliain a bhfuil mé ag dul cluiche ceart sa mionúr. Má bhfuil cluiche maith agam, tagaim as an pháirc le meangadh gáire orm, is cuma cén scór atá ann. Agus má bhfuil drochlá agam, is féidir liom smaoineamh siar ar na rudaí a rinne mé chomh maith sa chluiche sin agus tugann sé sin muinín dom. Seasaim sa gcúinne fós ag féachaint duitse Tá mé ag iarraidh seans amháin a bheith leat Bhfuil aon deis againn éalú amach is amach Ní thabharfaidh éinne faoi dheireadh fúinne Ar mhaith leat dul sa tseans Lean anois ná bac le daoine eile Cosúil mo chailín nach bhfuil fhios agat Is tá mo faoi do gheasa Níl tú chomh gafa leis an bparty Ach tá tú folamh le mo thaobh Níl fonn ar bith ort bheith mar chodaí Dhíol tú mo chroí nuair a ghoid tú mé Tá mé saor, is mo leath mo baby yeah Tá mo chuimhní ag taisteal siar Tá tú gan mo thriail i dtí tá na ballaí Os a cionn gach rud alright Is mo leath mo baby yeah Tá mé saor, áit a mbíonn tú liom de shíor Tá na áit ar bith is fearr Tá tú gan mo thriail i dtí tá na ballaí Os a cionn gach rud alright Is mo leath mo baby yeah. Seasaim sa gcúinne fós ag fanacht duitse Tá mé sleamhnú trí do lámha mar fháinne Ag leibhéal beir ba bhreá liom é a phógadh Níl rud eile uaim mar dem Sonaí ag siúl thart an tí Bím i gcónaí ag smaoineamh fúithi Bhfuil fhios a'd nach bhfuil sé craiceáilte breathnú ar d'aghaidh anois Tá mé faoi do gheasa Níl tú chomh gafa leis an bparty Ach tá tú folamh le mo thaobh Yeah. Níl fonn ar bith ort bheith mar chodaí Shil tú mo chroí nuair a ghoid tú mé Tá mé saor, is mo leath mo baby yeah Tá mo chuimhní ag taisteal siar Tá tú gan mo thriail i dtí tá mé bailí Os a cionn gach rud. duine mar.